Kvintiringi kasutatakse helistike omavaheliste suhete kujutamiseks. Samamoodi ka akordide omavaheliste suhete kujutamiseks. Garmoška vasakus käes on väike kvindiring tegelikult olemas. See ongi see sama toonika, subdominandi ja dominandi süsteem. Kui me pikendaksime seda kolme funktsiooni mõlemas suunas, subdominandi suunas kui dominandi suunas, siis ühel hetkel me avastaksime, et E, B ja nii edasi minnes tuleks meil ühel hetkel jälle see samune E vastu või teisest osast A. Samamoodi teistpidi, ehk siis see ongi tegelikult ring. Nii et kvindi ringis ühes suunas asuvad alati akordi dominandid ja teises suunas subdominandid. Nii et me võtame siit selle samuse A-molli, siis temale on dominant E, tegelikult E-tuur. See antud juhul on siin E-moll. Ja E-le on dominant B. B-le on dominant fis, fisile on dominant cis, cisile gis ja nii edasi. Teisest suunast E-mollile on loomulikult subdominant A, A-le on subdominant D ja nii edasi. Ja me märkame, et A-le on subdominant D, D on meil siin olemas, D-le on subdominant G, G-le C, C-le F, F-ile Bes ja nii edasi. Nii et akordid ja helistikud just niimoodi suhestuvadki. Garmoškal on kvindiringist väga väike osa, ainult kolm akordi. Siis mažooris ja paralleelsed akordid minooris. Kvindiringist veel nähtub, et kui me saame mängida G-tuuris kõiki noote, kõiki lugusid, siis me võiksime ju saada ka mängida D-tuuris lugusid, sest meil on ju D olemas, tema subdominant G ja ka tema dominant A, mis läheksid üles, aga on meil olemas siin all. Siis pange tähele, A dominant on hoopiski minoorne akord, kuigi peaks olema mažoorne ju D-tuuris. Siis tõepoolest me saame mängida D-tuuris toonika, subdominant, dominant, toonika. Selle mööndusega, et dominant on lihtsalt minoorne. Ja samamoodi näiteks A-mollis, mille dominant on meil ju olemas, E, ja subdominant ka, D. Ainult selle vahega, et A-mollis toonika on minoorne, subdominant D-duur on mažoorne ja dominant, mis peaks olema alati mažoorne, on hoopis minoorne. Nii et toonika, subdominant, dominant, toonika. Kõlab harjumuspärasest erinevalt, kuigi just kui meil oleks need akordid või noodid olemas. Paremas käes kajastub see samuti sellena, et kui G-tuur kõlab loomulikult, siis alustades D-st heliredelit on kõik väga normaalne kuni 7. astmeni. C on madal, peaks olema siis. Pool tooni, ainult esimesest astmest madalam. Ja A-mollis samamoodi, me võime hakata heliredeliga üles pidema. Kuues aste on fis, kuigi peaks olema F. A-mollis ei ole mitte ühtegi võtmemärki nagu ka C-tuuris. A, B, C, D, E, peaks olema F, aga on hoopis fis, G, A. Nii et tekivad väikesed mööndused. Meil ei ole päris A-moll, aga me saame peaaegu, et mängida A-molli lugusid. Teatud reservatsioonidega samamoodi D-tuur ja nii edasi, aga mida kaugemale me sellest keskmest läheme kvindiringi mõttes, seda rohkem kompromisse tuleb teha. Need nii-öelda D-tuur ja nii-öelda A-moll ei olegi moll ega tuur, vaid tegemist on laadidega. Ka tuur ja moll on laadid, nimelt tuur on tegelikult joonia ja moll on eoolia ja sinna vahele jääb veel hulk teisi laade. Nii et kui me mängime G-st G-ni, siis on tegemist jooniaga. Kui me nüüd mängime A-st A-ni,
sellel samal süsteemil, kus meil on see fis sees. Siis me saame laadi, mille nimi on Doria. Nii et mängides justkui A-mollis, on see tegelikult A-Doria. See on siis minoorne helilaad, mille kuues aste on kõrge. See samune fis, mis muidu A-molli ei kuuluks. Kui me läheme edasi, mängime B-st B-ni, me saame früügia. See on siis helilaad, minoorne helilaad, mille teine aste on madal. Ta, ta, muidu peaks olema ta, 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 ta. Selliselt algaks siis harilik minoor. Läheme edasi C-st C-ni. On tegemist tavaliselt C-tuuriga, selle vahega, et neljas aste on kõrge, samane fis. Tekitab väga eripärase kõla. Edasi on meil D-st D-ni. Me oleme jõudnud miksolüüdjani. Väga palju kasutatud pärimusmuusikas. Masoorne laad, mille seitsmes aste on madal. Ehk siis meil ei ole C-ssi, vaid on C. Mitte ta-ta-ta-ta kõlaks harilik masoor. Sellest edasi. E-st E-ni. Me juba teame. Harilik minoor ehk eolia. Ja jääb veel üle viimane. Fissist fissini. Selle nimi on lokria ehk hypofrygia. Ja siin on päris mitu mööndust. Enam pole kompromiss tehtud ühe astmega, vaid kahega. Teine aste on madal nagu ka frygias. Ja ka viies aste on madal. Julgelt võib öelda, et see on kõige vähem kasutatud laad. Paar näitelugu laadidest, siis kõigepealt selles samas A-mollis ehk A-doorias üks kargus. Lüüdia, ehk laad C-st C-ni. Miksolüüdias ehk ühes populaarsemas tuurist ja mollist erinevas laadis on palju lugusid, näiteks Toha Reinländer ja Kiior, mis mõlemad sisalduvad Karmoska abitsas. Ma julgustan sind mängima tuttavaid lugusid, minoorsid, masoorsid lugusid teistes laadides. Ehk siis näiteks alustada lihtsalt G-tuuri asemel looga D-tuurist ja vaadata, kuidas see kõlab. See tekitab kindlasti palju häid varieerimismõtteid, võib-olla mängidagi kordamööda G, G joonias ja D miksolüüdias lugu või koorub sealt mingisuguseid teisi ideid, võib-olla hoopis mõne uue loo jaoks.
Thank you.